Good evening. My name is Maggie Metellus, and I am so honored to have been invited to take part in these 40 Nights of the Voice, paying tribute to the late, great Kamau Brathwaite. I will be reading in French this evening, the French version of Dream Haiti. The title is Rêve Haïti. It was published here in Montreal in 2013 by Mémoire d'Encrier. La marée verte nous ramenant aux sources de notre ruine, jusqu'au lointain Dakar, jusqu'au donjon de Cyclope, à Gorée, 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 Gorée. Et le sel dans les yeux de mes arcs-en-ciel, mon espérance déclinant plus vite que les battements de mon cœur, l'eau maintenant comme des vers à soie dans les canaux de mon âme, dans les chenaux craquelés, purulents de mes plaies. Il y a un globe immense autour de moi, comme la lune. Il y a un soleil mort qui respire quelque part dans le verre craquelé de ce matin sans fin. Et je vois cette épave, cette croûte, cette noix de coco, peut-être de goave, de gonaïve, la petite tête noire ballottée par les vagues, et je me penche par-dessus le bord sommet de notre bateau, déjà titré vers toutes ces profondeurs, vers toutes ces morts de passage, ces, oui, passages purgatoriaux, sans fin, si c'est ainsi qu'on peut les appeler. Cette prise rapide, arrachée à la mer en main, et que je brandissais tel un dauphin ou une lanterne, ou papa agoué, pleurant, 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 pleurant toutes les larmes douces salées de la mer, ce bougre, cette bouée, ce petit gars, dans ma main, tel un dauphin, mais mort, noyé. Vous l'avez déjà vu à la télé. Juste ce plan, juste ce braquage dégoulinant d'histoire, retiré de l'eau à la vue de nos ululements, ses mains jointes bien poliment devant lui, son corps de mer tout mou, pendant pesamment, oscillant légèrement, doucement, comme un vieux cintre l'étreinte de ma main. La chemise verte que sa mère, toute détrempée, lui a passée, les yeux fermés, la bouche comme si elle n'avait jamais connu la noyade, comme s'il allait ouvrir les yeux, là-bas sur l'eau des Bahamas, comme s'il allait sourire, comme si l'Atlantique allait se lever radieux de sa bouche, comme le matin nouveau dont il rêvait, son père le charpentier, sa mère la chouette, et le monde entier regarde. Le monde entier attend, quand je le laisse retomber avec un floc. Et laissez-moi vous dire que jamais il mérite. Dans l'eau, que jamais il mérite. Que jamais, jamais, jamais il mérite. Que jamais il mérite. Et vous me querellez pour chanter ainsi, pour pleurer ainsi cet apparemment perpétuel pogrom et programme, cette saison après saison persistuante anomie, pour essayer d'insuffler des mots pour éventer cette histoire, qu'il regagnera l'Afrique à la nage maintenant qu'il est noyé, que l'ombre de cette crevette garde-côte de blocus n'a rien à voir avec sa tête noix de coco et le cou de ses bras repliés endormis dans le sel? Que nous sommes leurs frères et camarades écrivains, liés à eux par toutes sortes de travelers checks et le contenu de notre personnage, comme si nous ne nous remémorions pas cet après-midi-là quand ils se chaussaient, qu'ils se penchaient pour nouer les lacets noirs de leur patoga avant de nous amener à Jacmel, à Marigot, à Pétionville,
que nous décribulions les marchés de Limbé et Limonade et la Basse et Petit Goave pour voir où vit Hector Hippolyte? Mais bien sûr, ils ne disent rien du tout, mais s'en vont tout justement, protestant, leurs têtes ballottées dans la corvée de l'eau et leurs bras tentant encore vainement d'atteindre Miami. Et le juge Clarence Thomas et la Côte suprême des États-Unis, et leur bouche grave ouverte, et Unsi à Valencelle, et rêve et ressac d'or de la cour, telle la crête à Pierrot, et cité soleil, encore, et encore, et encore. Et nous restons plantés là, sur le pont dur mou du garde-côte impeccable, à les regarder sans poémer.